สวัสดีครับพบกับช่อง Bit Investment นะครับสำหรับในตอนนี้นะครับก็ผมได้รับเกียรติจากทาง Co-founder ของ Perpetual Protocol นะครับเข้ามาคุยกันในเนื้อหาของ Perpetual Protocol นะครับเดี๋ยวเข้าไปติดตามเนื้อหาในรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะครับมาแล้วครับทาง Co-founder ของ Perpetual Protocol นะครับสวัสดีครับ Hi Yao Wen Feng Hi, nice to meet you. This is Yan Wen. Can I pronounce your name? Please repeat that again. I'm not sure I'm read and pronounce your name correctly or not. Yeah, I think you did it well. I mean, so it's Yan Wen Fan. Yeah. Okay. Your nickname is Tempo, right? Yes. Can I call you Tempo? Better. Just your Tempo. Yeah, that's okay. Okay, there are a lot of people join the session. Can I say hello to them? คุณภาวลิตนะครับสวัสดีครับมั่วขั้นเทพบอกสวัสดีครับท่านประธาน Teresa hello. Okay. This live is ready. Before we go through the information about the live, I would like you to introduce yourself and your work experience and from the past to the audience before we go to the information. There's a lot of technical here. Okay. Yeah, sure. This is Yan Wen. So I'm the co-founder of Perpetual Protocol. Yeah. My co-founder and we have been working on Perpetual Protocol for like half year. And before this, we have been working. Before this, we have been working in crypto for about like 3 years. Okay. Around 3 years. Before we were working on crypto accounting software, which is found by Binance Lab, and we joined Binance Lab in like 2018. Okay. That's a long time ago, and actually the market crashed when we joined. But it's actually fun. Yeah. Okay. I will summarize your journey for the audience. เดี๋ยวผมจะแปลไปอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะก็คือสัมภาษณ์แล้วก็แปลให้เพื่อนๆฟังเลยแล้วกันคุณทัมโปเนี่ยเรียกชื่อเล่นว่าทัมโปเนี่ยแต่ว่าชื่อจริงก็ชื่อเย็นเวนแฟงนะเย็นเป็นเฟงออกเสียงผิดว่าไม่รู้เขาบอกว่าพี่ออกเสียงดีแล้วก็โอเคตามนั้นคือเขาเนี่ยทำอยู่ที่ Perpetual Protocol กับ Co-founder เนี่ยประมาณครึ่งปีแล้วแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาอยู่ในวงการคริปโตมาเนี่ย3ปีแล้วเราก็เคยอยู่ Binance Lab ด้วยนะครับโอ้โหนี่ Amazing มากเลยอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันถึงเรื่องตัวโปรเจกต์ Perpetual Protocol เลยกันแต่ว่าเพื่อนๆถ้ามีอะไรสงสัยนะครับถามได้เลยนะครับว่าไอ้ตัว Perpetual Protocol มันคืออะไรปีนี้เนี่ยเป็นปีของ DeFi จริงๆนะแต่ก่อนเข้าไปใน Technical เนี่ยเดี๋ยวพี่จะถามเขาเกี่ยวกับเรื่องของเขาคิดยังไงนะครับว่าโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะรูปแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะถามเขาเรื่องของตัวเกี่ยวกับตัว market นะครับโอเคงั้นพี่จะถามเกี่ยวว่าความเห็นเขาเกี่ยวกับเรื่อง market นี่เป็นยังไง Hi Tempo the first question Sure. about the DeFi market in terms of the big picture of the DeFi market what do you think about the situation right now about the DeFi in your opinion? Yeah, sure. So I think the DeFi market is very crazy right now. Crazy, very crazy. Very crazy. I mean, if you look at the total value locked, I think it grew like 5 times this year. So it really grows a lot. I think it begins from Compound issue the Comp token. I think that's where the whole really started. And we see a lot of innovation along the world. I mean, just within these 3 months. So Compound issue a token. Lots of protocol also issue tokens in different ways. And then we see Wi-Fi
So why earn? They issue a token. I mean, like 100% of the token, and then the funding team and doesn't take any allocation. So I think that's also interesting. So I think it's mostly because of the tokens. I mean, we rarely apply a token economic onto the DeFi protocol. I mean, there was a lot of different kinds of token economic. I mean, in 2017, but right now we kind of apply those concepts on top of DeFi protocol, which already have users. So it actually create that kind of like it create that effect that a lot of people just, I mean, they join, and then the token price goes up, and then it attract more people to join. So I think that's really crazy right now. Yeah. I'm not sure. The project that you mentioned, the first one is the compound. I can't catch up your point. Another project. The first one is a compound. The next one is what project that you mentioned? Wi-Fi. So Wi-Fi is the token is YFI. Oh, okay. YFI. And I think a project called YEarn. Oh, a lot of wow in Thailand, YFI. I think that's really cool. I mean, Wi-Fi token goes up to like 30,000 today, right? Oh, yeah. It's crazy. It's crazy. It's a bigger amount than Bitcoin, right? Yeah. That's because they only issue like 30,000 tokens. So that's a very little supply. But anyway, I mean, still they are doing pretty well. So I think that, and they are different. I mean, they have like different kinds of token model. I mean, that's I think it's just the innovation that we see in DeFi space right now. People are kind of like experimenting different kinds of concept, different kinds of like tokenomic or lots of different things. So I think that's really interesting. Okay. So I would like to translate with to the audience. เขาพูดถึงปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ของ DeFi เนี่ยมันเขาใช้คำว่า crazy เนาะคือแบบมันบ้าบอมากเลยมันโอเวอร์มากๆเลยคือถ้าดูจาก value lock เขาใช้คำว่า value lock ไอ้ value lock มันคือเหมือนกับการที่เราเอา Ethereum เนี่ยไป collateral เพื่อที่จะดึงเอาตัวเงินออกมาจากระบบนะคล้ายๆกับตัวที่พี่เคยอธิบายเรื่องของตัวmaker ตั้งแต่ตอนโน้นเนาะก็เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันถูกล็อกอยู่เนี่ยมูลค่าเนี่ย5 เท่านะครับ5 เท่าเขาใช้ว่า5 times นะคือมันเติบโตมาเนี่ยประมาณ5 เท่าแล้วก็เขาพูดถึงตัวเนี่ยมันเริ่มราคาแบบพุ่งมากๆเลยเนี่ยคือตั้งแต่ไอ้ compound เนี่ยมันเริ่มออกมาแล้วเขาก็พูดถึงหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ตัว YFI เนี่ยตอนแรกคนทั่วไปเขาในคอมมูนิตี้เขาอ่านว่า Wi-Fi นะจริงๆมันคือตัวนี้แหละ Wi-Fi พี่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเรียกว่าอะไรตัว Wi-Fi พอบอกนี่ปุ๊บนึกถึงหน้าคนที่เป็นวาวปลาวานในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่หลายคนอยู่เหมือนกันใช้ Wi-Fi เนี่ยแล้วก็เขาพูดถึงตั้งแต่โน้นปี2017ที่มันเหมือนกับช่วงที่เขาเรียกEthereum มันกำลังดังๆช่วง ICO ช่วงที่แบบโทเค็นดังๆนะภาพมันจะคล้ายๆกับคอนเซปต์แบบนั้นเลยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกับมี innovation อะไรที่มันเสริมเข้าไปมากกว่าประมาณนั้นนะที่ I'm not sure about the DeFi market situation that you anything else or you sure. I also want to add that there are also a lot of like scam or fake projects right now. So I think a lot of people they just like take other like projects and then they clone it or they make some change to it and then they just issue tokens. I mean, people see that they can earn like 100,000, not 100,000, like 1,000 APY, 100% APY per year, right?
So Uh-huh. they see that they feel very excited, but I just don't think that's actually good to the whole ecosystem. Yeah. I think so. I Right? think so. Yeah, I think it's really hard to identify which one is a good project and which one is not. But Mm, I think that's the situation right now. Lots of projects that's more like short term, mm, and market turns like very quick. I remember I told you that in 2018 we joined Binance Lab. At the time, we got the investment from Binance. mm-hmm, They pay they pay the investment using BNB, their own tokens. mm. I remember at the time we received at that week, actually it goes down like 50%. So so we are getting like 500K, but actually, I mean, after a week we have like 250K, right? So I think it's really, I mean, if It, you're an it, investor, you have to be careful. I mean, like the market will crash. I mean, like suddenly, I mean, like it's really hard to prepare. So you have to prepare it now. That's what I feel. โอเค แล้วเขาก็พูดถึงตัวโปรเจกต์ที่มันผุดออกมาในปัจจุบันเนี่ยคือเหรียญมันเยอะมากใช่ไหมแล้วก็เราก็ตัดสินใจยากเนาะเรื่องเกี่ยวกับว่าโปรเจกต์ไหนเนี่ยมันดีไม่ดีใช่ไหมเราจะ how to determine what which project is good or bad is quite difficult right but แต่ว่าที่เขาบอกเนี่ยมันคือการที่เหรียญที่มันมีราคาแบบไม่ใช่ราคาดิเขาใช้ว่าเราไปสนใจตัวเขาเรียกดอกเบี้ยต่อปีเนี่ยที่เป็น APR เนี่ยบางตัวนี่มันก็โอเวอร์มากๆเลยอันเนี้ยน่าเป็นห่วงแล้วมันก็ไม่ได้ดีกับระบบนึกสภาพการที่แบบว่าผลตอบแทนมันโอเวอร์มากๆเนี่ยมันจะเอาอะไรมาทำให้ระบบมันเสถียรได้ถูกไหมแล้วก็เขาก็พูดถึงตอนตัวปี 2008 ที่เขาอยู่ที่BNB Lab นะครับแล้วเขาก็คือตัวเหรียญที่เขาได้เนี่ยเหรียญ BNB ตอนนั้นที่เหมือนกับเขาแจกไอโทเค็นเองเนี่ยคือราคาเนี่ยมันก็แกว่งขึ้นแกว่งลงเนี่ยเราเองเนี่ยเราจะเตรียมตัวยังไงคือไอเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่นักลงทุนต้องเข้าใจแล้วก็เตรียมตัวเรื่องพวกนี้นะโอเค I would like to see are there anyone want to chat with you let me check okay no one talk to you no one ask the question okay let's go to the next topic that I would like to ask you is what is the perpetual protocol why we need it and what is your mission and vision it's quite long question right but you can answer at the same time or you would like to speak this up to you it's your show Sure. Yeah, definitely. Definitely. We want to. I mean, I want to explain this. So, Perpetual Protocol is the project we are working on right now. okay So, sorry would you like to present the slide do you want yeah, sure. We do have like okay some slides here. okay Yeah, cool. Okay, yeah. So Perpetual Protocol, it's a project we are working on right now. So basically, it's a decentralized perpetual contract protocol with virtual AAMs. We will go like into more detail later. But if you have been trading perpetual swap or perpetual contracts on BMax or on Binance, then actually we are just like BMax with Uniswap. So we have so you it's the same financial instrument, the perpetual contract, perpetual swap, but we build it on top of Ethereum with an AAM. So the AAM model is just like the AAM automatic market maker. It's just like Uniswap. So that's actually what we are building right now.
I think this like is quite a good short description. BitMake plus Uniswap is a perpetual protocol, right? Yes. If someone have the experience about the perpetual contract in BitMake, right? ถ้าใครเคยเทรด perpetual contract ใน BitMake เนาะอธิบายให้ผมฟังนิดนึงแล้วกันคือโดยคอนเซปต์เนี่ยเข้าใจระดับหนึ่งแหละว่าไอ้พวกฟิวเจอร์หรือไอ้พวกที่เป็นอนุพันธ์อะไรเงี้ยมันทำงานยังไงเนาะแต่ว่าไม่เคยไปซื้อไปขายบน BitMake เลยนะแล้วก็พอเขาใส่ short description นี่พอจะเข้าใจแล้วว่ามันคือเหมือนกับการที่เราทำไอ้ perpetual contract นี่แหละแต่ว่ามันเหมือนมีตัวกลางที่ทำให้สามารถที่จะเป็น decentralize ในการ exchange ไอ้ตัว contract อันเนี้ยเหมือนกับ Uniswap ได้โอเค go ahead Sure. So why we are building this actually is I think it's just like easy to understand because I think so this is we talk about like the future of DeFi. So I think DeFi have been around like 3 years. So we start with exchange. So they are in 2017 there is Ether, there is IDEX. So these are like decentralized exchange that's pioneer at that time. So IDEX actually is doing okay right now, but that's actually the start. And but after a while, I think like in like 2018, Uniswap launched. Uniswap right now it's actually an old slide, but the Uniswap right now per day is trading around 100 million USD. So actually it grows a lot compared to I guess Uniswap even the trading volume even more than a lot of centralized exchange. So this is just like token trading. Okay, so what I want to say is that so we have IDEX, we have a Uniswap version, so an automatic market maker version of this. So and after a while, there is Dharma. Dharma is a lending protocol. It's actually not working right now. They actually pivot to another project, but the Compound actually is doing pretty well. The USD lock is actually around $1 billion right now, and we have things. So UMA is doing the things, but at the same time we have Synthetics on chain. They have this kind of like liquidity pool kind of model. Synthetic is also around like 500 million USD stake. So what I'm trying to say is that why we want to build Perpetual Protocol is because I think the financial instrument actually, it gradually improve. So at first we have spot market, then we have like money market, and then we have like things, a kind of derivative. And I think the next one should be the futures. And then I think we used to call Strike, but we actually renamed from Strike to Perpetual Protocol. But I think the futures and options, swaps, I think that will be the next financial instrument that will be popular on chain. So that's why we actually designed the virtual AM and all the protocol around the perpetual futures. So I think that's actually why we want to build this. Sorry, Tempo. I would like to confirm you about this strike. Is this the old name or is it your competitor? No, that's our old name. Actually, I changed it, but I don't know why. Okay, it doesn't matter. Yeah, actually, yeah. So we actually renamed the protocol like 2 weeks ago. Okay, but the Perpetual Protocol is I think it sounds better, but it's quite long. But I feel like it is a new foundation of the modern technology because you put the word protocol in there. It looks beautiful. But I would like to explain the audience. Sure. Let me pause for a while.
สไลด์นี้ดีมากๆนะสไลด์เนี่ยเขาแสดงให้เห็น2ฝั่งเนาะฝั่งแรกเนี่ยมันจะเป็นOTC หรือ Order Book คำว่า Order Book เนี่ยมันคือเหมือนกับเราเนี่ยต้องไปตั้งออเดอร์ซื้อออเดอร์ขายให้นึกถึงตัวที่เป็น Exchange นะครับ Exchange ที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันที่เป็น Centralized Exchange เนี่ยเราต้องไปตั้ง Order Book คือสมัยก่อนเนี่ยไอตัว IDEX เนี่ยมันเริ่มจากอย่างนั้นน่ะเราต้องไปตั้ง Order Book แต่มันไปอยู่บนIDEX เนี่ยคือต้อง indicate ตัวกระเป๋าเนี่ยเข้าไปไว้บนเชนของ Ethereum เนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เกิด Uniswap ขึ้นมาซึ่ง Uniswap เนี่ยเขาใช้คำว่า Automate Market Maker นะครับซึ่งไอ้ Automate Market Maker เนี่ยมันคือเหมือนกับว่าคุณไม่ต้องไปตั้งออเดอร์นะครับถ้าคุณอยากได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวระบบเนี่ยมันจะไปแทรกเขาเรียกซอกซอนหาตัวสิ่งที่คุณอยากได้เนี่ยมาให้นะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่มีคู่แพรนะมันจะไปพยายามหาคู่แพรเนี่ยเพื่อที่จะเอามาแมทช์ให้ได้ตามสิ่งที่เราต้องการนะทีนี้ถ้าให้เห็นภาพเนี่ยคือการซื้อขายโทเค็นเนี่ยหรือที่เรียกว่าโทเค็นเทรดดิ้งเนี่ยในมุมของเขาเนี่ยเขายกตัวอย่าง IDEX กับ Uniswap แต่จริงๆแล้วมันจะมี Product อื่นที่อยู่บน Decentralized Finance นะไม่ว่าจะเป็น Lending ก็คือการกู้ยืมใช่ไหมถ้าเป็นฝั่งที่ต้องมาตั้ง Order Book อะไรเนี่ยเขาก็ใช้ไอ้ตัว Dama นะครับแล้วก็ถ้าเราจะพอเห็นภาพเนี่ยมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Compound เป็นลักษณะของ Automate Market Maker เหมือนกันนะครับซึ่งเราจะสังเกตว่าตลาดที่เป็น Automate Market Maker เนี่ยมันเป็นตลาดที่เติบโตค่อนข้างดีมากเวลาที่เขาทำในลักษณะของ Decentralized Finance เหตุเพราะว่ามันมีความง่ายในการที่จะมีสภาพคล่องในการแลกนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้ราคาที่โดนใจเรานะแต่มันจะได้ราคาของตลาดนะตอนนั้นนะครับแล้วก็จะมีซินนะครับซินเทติกอันนี้มันเหมือนกับการเจเนเรตตัวเหรียญขึ้นมาภาษาไทยเขาใช้คำว่าอนุพันธ์นะถ้าเข้าใจไม่ผิดภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า derivative ประมาณนี้ป่ะTemple I'm not sure about the third line that you mentioned about sin is it mean the derivative or not things is synthetic asset so it's actually okay that like synthetics actually you don't really have like so on synthetic you can buy and sell tokens so the token like Bitcoin but you don't really own the token it's just like kind of a synthetic asset yeah okay got itซินเนี่ยมันมาจาก synthesis นี่แหละ synthesis หมายถึงการสังเคราะห์คือเขาพูดถึงว่ามันไม่ได้เป็นตัวโทเค็นนั้นจริงๆมันเป็นการสังเคราะห์ตัวโทเค็นนั้นขึ้นมาเคยเจอเหมือนกันในตัวนี้แหละไอ้ซินเทติกเนี่ยไอ้ตัวซินเทติกเนี่ยสมมุติว่าคุณอยากจะซื้อตัวหุ้นของอเมริกาอย่างเงี้ยif I would like to buy the Tesla stock we can buy the SYN token that represent the Tesla stock right yes yeah อันนี้มันจะเป็นตัวที่ทำเป็นเหมือนโทเค็นสังเคราะห์ขึ้นมาโดยที่มันมีแอสเซทที่เป็นแอสเซทจริงๆแบ็กอยู่ประมาณนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นฟิวเจอร์กับ swap นะก็จะมีถ้าฝั่ง order book ก็จะมีพวกที่เป็นDYDX leverage J นะครับแล้วก็ฝั่งliquid ที่เป็น automate market making ที่เป็นลักษณะของฟิวเจอร์เนี่ยก็จะมีตัว Perpetual Protocol เขาบอกว่าตอนแต่ก่อนเนี่ยเขาใช้ชื่อ Strike นะแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น Perpetual Protocol แล้วล่ะแต่นี่มันเป็นสไลด์เก่านะโอเค let's move to the next one sure yeah so I think that's for the Perpetual Protocol okay got it yeah. quite understand a lot about the market automate market making you compare with like a free market you can find the portion that I want the price is the system will determine which one is the better for buyer or for seller right for us I think so we are okay
So I think the question is, what about perpetual contract or perpetual swap? So it's actually different kinds of futures contract. So I don't know if you have experience trading futures. So most of the futures, I mean, it's like, for example, like stock futures. They have an expiration time. So like I can buy stocks like S&P 500, and then its price maybe like 5,000 now, and then I can say that I guess maybe next month. I mean next so next month is like September 13th. I think price. I mean we can kind of like bet on the price. It's kind of it's not a bet, but we can kind of like agree on that price, and then I would say that so I'm going the futures like S&P 500, and then expiration day, so it will settle. Okay. Perpetual swap is a different kinds of futures contract. So that's a normal future contract, but the perpetual swap, it actually doesn't expire. So it goes out. So I think that's a difference. So I mean the whole design is designed for the perpetual contract, perpetual swap. But perpetual swap is actually, I think, first like popularized by BMax. So BMax is the first exchange to have this instrument. Yeah, so I think a lot of people trading perpetual swap nowadays on centralized exchange. So we want to bring this to the decentralized world. Okay, got it. ทาง Tempo เขาอธิบายเกี่ยวกับว่า Perpetual Swap เนี่ยมันคืออะไรคือ Perpetual Swap เนี่ยBitMEX เนี่ยเป็นคนขายเนอะซึ่งไม่รู้ที่อื่นมีหรือเปล่านะเขายกตัวอย่างที่ BitMEX แล้วก็พอดีผมไม่เคยซื้อไอ้ Perpetual Swap นะแต่เขาบอกอย่างนี้ว่ามันมีความต่างกับ Future นะครับตัว Future เนี่ยมันมี expire date นะแต่ Perpetual Swap เนี่ยมัน no expire date. Am I correct? The future has expire date, but perpetual swap no expire date, Yes. right? And you focus on the perpetual swap, right? โอเคงั้นพอเห็นภาพแล้วว่าperpetual protocol เนี่ยมันคือเรื่องของการทำในลักษณะของ perpetual swap นี่แหละคือมันคือเหมือน future นี่แหละแต่มันไม่มี expire date. Okay. I'm not sure. Did you explain about your mission or vision? So I think that our mission is that we want to bring like derivative. So perpetual swap is also a derivative in financial world. So it's mostly on centralized exchange. So we want to make it decentralized, so people can access. I mean, it will be permissionless, trustless. So I mean, it has all the decentralized properties that actually I think is really cool to have that on chain. โอเคเพื่อนๆใครมีคำถามอะไรถามมาได้เลยเนาะเขาบอกว่าในวิชั่นของเขาเนี่ยมันคือเรื่องของการ bring ไอ้นี่แหละตัว perpetual swap เนี่ยซึ่งมันก็คือเขาบอกว่ามันคืออนุพันธ์ใช่ไหมมันคือ derivative ไม่ใช่ว่า derivative ใช่ไหมเขาอยากจะ bring derivative เนี่ยนำเสนอเนี่ยไปบนตัวdecentralized ตัว decentralized exchange เขาใช้ว่า decentralized finance บน decentralized finance เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ everyone can access to perpetual protocol, right? To deliver the derivative or you call the perpetual swap, right? Yes. Okay. Someone asked you about let me คุณเทเรซ่าsaid cool slide คุณอัลวินฮัลโหลคุณเต้บอกว่าสวัสดีฮัลโหลเทเรซ่า asks us DYDX and Perpetual Protocol ทำไมไม่เหมือนกัน DYDX and Perpetual Protocol is not the same. Why?
Oh, that's a good question. So DYDX is a US team. They built. They actually have been in the field for quite some time. I think they start from 2017. So DYDX, they have perpetual swap. I mean, they actually, I think they start from I think in April this year. Yeah, so they have perpetual swap. But they are, I mean, the difference between Perpetual Protocol and DYDX is that they are order book model. So we are more like AAM, so automatic market maker like Uniswap. Yeah, so I think that's the major difference. โอเคเขาบอกเทเรซ่าถามว่าไอ้ DYDX อ่ะมันต่างยังไงกับ Perpetual Protocol นะครับซึ่งเมื่อกี้ทาง Tempo เขาอธิบายว่าไอ้ตัว DYDX ก็มีนะมี Perpetual Swap นะแต่ว่าถ้าคุณอยากจะได้เนี่ยคุณต้องเข้าไปตั้ง Order Book ใช่ไหมคุณต้องเข้าไปตั้ง Order Book เพื่อที่จะซื้อแต่ว่าถ้าเป็นตัว Perpetual Protocol เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ Uniswap เอาง่ายๆใครที่เคยใช้อย่าง Bitcup หรือว่าอย่างสตังโปหรือ Zipmex หรือ Whoopee อะไรเงี้ยนะพวกเนี้ยต้องตั้ง order book ทั้งหมดเลยแต่ถ้าใครเคยใช้ Uniswap จะรู้เลยว่าคุณไม่ต้องตั้ง order book นะคุณอยากจะ swap จากเหรียญไหนไปเหรียญไหนคุณ swap ได้เลยนะ swap คือแลกเปลี่ยนนะตอนนั้นเลยเดี๋ยวระบบเนี่ยมันจะไป automate market maker ให้ประมาณนั้นต่างกันแค่นี้เองว่าคุณต้องตั้ง order book กับคุณไม่ต้องตั้ง order book นะครับคุณเบทายบอกว่าสวัสดีครับเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอาครับคุณ Uncle Day บอกว่า Good evening sir อ๋อเดี๋ยวนี้ทางคนที่ตามทางช่องนี่ภาษาอังกฤษนี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะคุณโดนกนกบอกสวัสดีค่ะโอเค let's go to do you want to add something or anything else about the Perpetual Protocol no that's it โอเคคุณดนกนกถามว่าอยากทราบว่าผู้ที่เข้ามา player ใน Perpetual Protocol เป็นใครคุณดนกนกask you about what is your customer target who is the player to use the Perpetual Protocol that's a good question so I think the first we are targeting at DeFi traders so they are people trading on DeFi they are people who do yield farming on chain. So one of the advantage of perpetual protocol is that we can because we are in AMM, so it's easier for us to create a new market. Like Uniswap, you can create a market. I mean, if you want, you can just on the interface, you can create a new market if you have that token. So if you can supply those tokens, you can create a new market. For us, it's not that simple, but it's definitely much easier than centralized exchange. So for DeFi trader, if they trade like a new instrument like I don't know, maybe sushi. I mean, lots of people are looking forward to the sushi tokens, right? So we can provide a leverage market for that if that's people want. So I think that's a difference from that's actually our advantage. We can create this market. I think the second group of users is those people who trade perpetual contract on centralized exchange. I think, of course, centralized exchange it's good. I mean, lots of people use that. FTX is doing really well, but I think for us, we are more it's permissionless, it's on chain. You don't need to really put the tokens in our protocol. You can actually control your money. So I think there are lots of advantage here. Yeah, so I think that's the answers. เทมโปเขาตอบว่าอย่างนี้มีอยู่2กลุ่มด้วยกันเนาะกลุ่มแรกก็คือ DeFi trader นี่แหละก็คือคนที่เทรด DeFi นี่แหละจะไปซื้อตัวที่เกี่ยวข้องกับ
ตัว Perpetual ใช่ไหม Perpetual Protocol เนี่ยก็คือเข้าไปซื้อได้อยากได้ Perpetual Contract อ่ะก็เข้าไปซื้อได้กับคนที่เทรด Perpetual Contract อยู่แล้วแต่ปกติเนี่ยไปเทรดอยู่บน Exchange ก็พูดง่ายๆก็มาเทรดอยู่บน Decentralized Exchange มีมาเทรดอยู่บน Perpetual Protocol เนาะก็จะมีAutomate Market Maker ใช่ไหมประมาณนี้2 กลุ่มนะเขาสรุปประมาณนี้แล้วกันโอเคI heard about the AMM but the VAMM what it stand for and what is VAMM is method for DeFi space Yeah, that's a good question. So the VAMM is the V stands for virtual. So we actually have this new concept called virtual automating market maker. So it's actually a new concept. It's a new, I think it's very interesting. Actually, I have slides, so I can actually walk through like, how what the AMM is and also what the virtual AMM is. Yeah. So I don't know about the audience. I mean, like maybe most of you have known or understand how the automated market maker works. But let me go through it very quickly. So I think there are several things that make DeFi popular. Automated market maker is definitely one of the major, innovation in the space. I think in 2002 or 3, there are people who use the automated market maker in like traditional finance, but they don't really have a lot of success. But DeFi, the whole DeFi movement actually make it very successful. Okay, so what is an automated market maker? An automated market maker actually is a smart contract or is an algorithm-based market maker that provide liquidity. In most cases, it's a liquidity pool on chain and to the market. So you can actually, the trader, in traditional market or in central exchange, the trader trade with their counterparty. So if a person wants to sell ETH tokens, the central exchange actually try to find the other users who want to buy the token. So it kind of like do the matchmaking for these two users. But automated market maker is different. It's actually the counterparty to all trades. So all the trader, no matter you want to buy or sell, you just trade with the automated market maker. It will give you a quote of the token. So if you want to buy, you just buy the token. It actually as simple as that. It's much more predictable because on audible exchange, it all depends on the quote or on the offer. So sometimes we will say that the liquidity on certain market is not good, which actually means that not a lot of people want to sell or buy the token. But on automated market maker, you know how it works. You actually can look at the algorithm and then you know how much. When you want to buy, you get the exact price. It's very predictable from a software engineering point of view, and it's actually very composable. So because it's predictable, so it's actually very easy to use automated market in other programs. Yeah, and the last one, yes, it's very easy to create a new market. Like Uniswap, actually you just click on the interface and then you can create a new market. On central exchange or on traditional market, it actually they have to go through a process and then they have to make sure they are market maker, traditional market maker for the market. They have to make sure a lot of different things. But for automated market maker, it's all like software based, so you don't really need to care about so much different things. Yeah. Yeah, it's a long paragraph. Yeah. I will try to
translate Sure. Thank you. มันจะเทคนิคอลไปนิดนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวอธิบายแบบง่ายๆตามความเข้าใจของผมก็แล้วกันว่าในตัวของautomate market maker เนี่ยโดยความหมายจริงๆเนี่ยมันคืออะไรเนาะคือถ้าเราเป็นคนที่เคยเทรดเนี่ยเราลองนึกสภาพแล้วกันเวลาเราเคยเทรดอยู่บน exchange เป็น centralized exchange เนี่ยเราจะเป็นคนซื้อหรือคนขายสังเกตมันจะมีอยู่2ฝั่งใช่ไหม2ฝั่งที่แบบว่าเราจะไปตั้งซื้อกับตั้งขายแล้วเวลาที่มันเกิดการแมทชิ่งของราคากันคือราคาเนี่ยมันชนกันพอดีเนี่ยมันก็จะเกิดการซื้อการขายเกิดขึ้นเนาะแต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันจะมีข้อเสียคือข้อแรกเลยแล้วกันเนาะก็คือว่าเวลาที่ราคามันไม่ชนกันเนี่ยมันก็ไม่ได้การซื้อการขายสักทีเนาะคอนเซปต์ของไอ้ตัว Automate Market Maker เขาก็เลยเอาไปทำเป็นพูลซะเลยคนอยากซื้อกับคนอยากขายก็ทำมาเป็นพูลรวมกันมัดรวมกันไปเลยซึ่งทำให้มันมีสภาพคล่องมากขึ้นเขาใช้คำว่า Algorithm Based Market Maker Provide Liquidity Pool นะอันนึงที่เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าผมเนี่ยได้ลองไปทำเป็นเขาเรียก Pool Liquidity เป็นคนที่ provide สภาพคล่องให้กับตัวนี่แหละตัว Automate Market Maker เนี่ยแล้วเราก็ได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยหลักการมันคือประมาณนี้แหละตัวแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะไม่ได้มี liquidity หรอกก็คือต้องมีคนที่มีสภาพคล่องเนี่ยมา provide ให้แล้วเราก็ได้ค่าธรรมเนียมแชร์กันไปแล้วก็ข้อ2ที่เขาบอก counter party to all trader ก็คือคู่ของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนใดคนหนึ่งมัน apply ได้หมดเลยเนาะมา mix หรือ match กันได้หมดเลยแล้วก็เขาใช้คำว่า predictable คือมันสามารถใช้อัลกอริทึมในการคำนวณคาดคะเนได้แล้วก็ composable คือมันเหมือนมันแตกได้สมมุติว่าผมต้องการซื้อแบบล็อตใหญ่ๆเนี่ยเวลาที่จะซื้อล็อตใหญ่ๆเนี่ยตัวแอปพลิเคชันเนี่ยไอตัว Automate Market Maker เนี่ยมันก็ไปจับออเดอร์เล็กๆมาแล้วก็เอามารวมกันให้สามารถที่จะแมทช์ตัวออเดอร์ใหญ่ๆของเราได้เป็นลักษณะของแตกย่อยแล้วกันแตกย่อยๆเป็นออเดอร์ย่อยๆนะครับแล้วเขาพูดถึงว่า easy to create new market ก็คือมันสามารถสร้างตลาดได้ง่ายกว่านะครับการที่มันเหมือนเวลาที่เรามีคนมา provide เรามีคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยเราเอามากองรวมๆกันเนี่ยกลายเป็นว่ามันก็ดูน่าสนใจใช่ไหมของมีเยอะให้เลือกให้ซื้ออย่างเงี้ยครับโอเคanything else about the automate market maker but actually I have some example we can go through it okay good okay so I think the first one Uniswap Uniswap is I think most of the people who talk about automated market maker Uniswap it's actually not the first one but it's the most popular one because it's actually very simple, easy to understand. So Uniswap launched in 2018. So it's a decentralized exchange. It's actually very simple. On Uniswap, each market actually have two pools, like DAI. DAI is a stable coin, and ETH. So suppose that there is a market for ETH and DAI. If I want, so on Uniswap there are two pools. So there are some tokens in the DAI pool, we call it X pool, and there are some ETH tokens in the Y pool, we call it in the ETH pool, we call it Y pool. And then they use a simple equation that X multiplied Y equal to K. So it's actually here. So just like beneath here is XYK curve. So which means that if you put some DAI in the X pool, you can withdraw some Y from the Y pool, some from E from the Y pool. So actually it's how you swap the tokens. So put in DAI and then you take ETH out, or put in ETH, you take DAI out. So it's very simple. It's not very efficient, but people like it. People like to use it. So we call this a constant power curve. Yeah. Constant product curve. Oh yeah, constant power curve is this curve. Yeah. Try to understand that one. Okay.
Decentralized. It's an algorithm, right? So the curve actually is x multiple y equal to k. So x is the x axis, y is the y axis. So for each point on the curve, it's x multiple y equal to k. That makes sense? Yeah. So which means the more x, the less y. So if you have more die, then you have like less is. Because if you put in more die here, so you actually have to take out ETH here. So the price of the ETH is y divided by x. Well, x divided by y. So sorry. Okay. The price is x divided by y. Try to summarize. I mean, it's okay. I mean, it's good to understand kind of like how it works. But if it doesn't, I mean, like if it's too like complex, I think that's fine as well. Yeah. เอาง่ายๆเลยสรุปง่ายๆคือไม่ต้องไปอะไรกับมันมากเขาอธิบายเป็นตัวอย่างให้พอเข้าใจง่ายๆแล้วกันว่ามันมีสูตรหรือสมการเนี่ยประมาณเนี้ยไอตัวสูตรที่ x คูณ y เท่ากับ k เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันระหว่างแกน x กับแกน y ในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์สมมุติคู่แพรที่เราจะซื้อที่อยู่ใน Decentralized Exchange เนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์กันอย่างนี้แหละนะรีเลทกันไปมาเขาใช้ให้นักคณิตศาสตร์โปรแกรมเมอร์เขาไปทำกันไอ้ตรงนี้เราใช้อย่างเดียวก็พอแล้ว โอเค let's go to the next slide. Do you have anything else? Sure. Yeah, I have. So we can look at another. So Curve is another automated market maker, which is also doing very well. So Curve, they have like $1 billion, USD locked in their pools. So they are doing pretty well. So how do they do this? Is that Curve is actually a special case for Uniswap. So it's only for the stable coin, stable asset. So the AMM is only for the stable asset. So this is actually, for example, so they actually can have more than 2 pairs. So like here, it's like this is the Y pool. So they have like 4 votes. So you can put in DAI, you can withdraw USDC, or you can put in USDT, withdraw other tokens. So actually, it's very interesting because this is for a stable coin. So DAI, USDC, USDT, True USD, the price of each token is actually very similar. It's all like $1 USD. So they actually redesigned the curve to something like this. On the blue line. So the dark line on the top is Uniswap. The blue line is actually Curve. So they kind of like redesign the equation to match the stablecoin, which make it very efficient. So I think that's how it works. Yeah. Yeah, but it's just like a special case for Uniswap. ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ว่าพอจะรู้แล้วว่าเฮ้ยมันมีเคอร์ฟที่มันออกมาปี2019เนี่ยมันมีคอนเซปต์บางอย่างที่พัฒนามาจากต่อเพิ่มมาจาก Uniswap อันนี้ตามความเข้าใจนะแต่ยังไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้ตัวเคสของเขาที่แบบว่าสร้างเป็น stable coin pool แล้วก็สร้างเป็นไอ้constant price เนี่ยที่มันทำเป็นเส้นแล้วก็จะมี stable swap invariant เนี่ย line เนี่ยแต่ละอันมันสัมพันธ์กันยังไงไม่รู้แต่เอาเป็นว่า curve.fi advance กว่าเดิมแล้วกัน advance กว่าเดิมแล้วกันมีคอนเซปต์อีกอันนึงที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ stable pool นะโอเค Yeah, let's cool. move on. Yeah, move on. Okay. So here is just for example because there are actually a lot of people working on AMM. So I just like for example these are the 3 most popular. But one thing I want to say here is that I think for DeFi, for most of there are some people who think that they don't understand DeFi is that
because I think it's more a soft engineering product. It's more like math and financial engineering. So I think if you want to identify which is a good DeFi project, which is not a good DeFi project, I think trying to understand the math is kind of like a key to understand the real, what DeFi is. So I'm just like, for example, it's just different construction, but the math and financial engineering is very important. Okay. This is this is a summary of the most famous in, I think, in the decentralized exchange. I think this is a number top 3, right? The top 3 value locked in the current market right now, and just see the balancer is like a cube concept. It has like a dimension, 3D dimension. Is quite advanced, more advanced than Uniswap and Curve, or is it advanced than the two one, or it's just propose the new thing that the Uniswap and Curve that doesn't offer? Can you? Yeah, sure. That's actually a good question. So balancer, I would not say it's advanced, but it's very different. Okay, sorry, it's not very different. It has a different concept. So balancer, you can have like up to 8 pairs in the pool. Like we said before, Uniswap can have like 2 pairs. Curve they have like 2 to 4 pairs, but balancer can have up to 8. So actually, Uniswap is a special case of balancer, and Curve is a special case for Uniswap. Got it. Like a graph here actually is a Uniswap. It's actually 3-dimensional Uniswap. We have 3 tokens in the pair, so it kind of like the curve actually become a service. โอเคเข้าใจเลยคือมันเพิ่มมิติขึ้นมาเรื่อยๆมันเลยกลายเป็นว่าเข้าใจแล้วว่าทำไม Uniswap มันถึงได้มีแค่คู่แพรคู่แค่คู่ของมันเนาะแต่พอ Curve เนี่ยมันจะมีได้ถึง4ในกลุ่มของ Pool เนี่ยมันจะมีได้ถึง4แล้วเขาบอก Balancer เนี่ยมัน Maximum มันเหมือนได้ถึง8ด้วยความที่ว่ามันเพิ่มมิติหรือ Dimension ขึ้นมาเขาสรุปได้ดีมากเลยเพิ่งเข้าใจเหมือนกันนะโอเคจริงๆเนี่ยมีสิ่งที่สงสัยเพิ่มก็คือเรื่องของความแตกต่างระหว่าง Perpetual Protocol กับ Other DeFi นะแต่ว่าเมื่อกี้เขาอธิบายแล้วbefore I interview I quite confused about the differentiation between Perpetual Protocol and other DeFi project, but right now you explain me and I quite clear about the differentiation of your project and other projects. So actually I have like 2 more slides. Okay, go ahead. So these are like different projects. So I think that for actually us, so we have another graph. So it's actually, it's all variations of different automated market maker. But for us, we actually have leverage. So we kind of like, so if you think Uniswap is like the left hand side for this one, on the left hand side. Sorry. So actually for us, we actually provide the leverage. So you can think, actually there are more tokens in the pool. Actually, it's not. So this is why we call it virtual. So we don't really have 2 times of ETH or DAI in the pool, but actually it feels like we have that more. 10 times more. Does it make sense? So if you look at here, it's just like different curve. But for us, we actually kind of like virtualize it, and then we can provide more token. People can trade with leverage. So that's how it works. Yeah. Got it. That's why it's called virtual.
right got it คือเขาบอกว่าอย่างนี้คำว่า leverage เนี่ยใครที่เคยเทรดเนี่ยน่าจะพอเข้าใจแล้วว่ามันสามารถที่จะเหมือนกับเพิ่มทุนใช้คำว่าไม่ใช่คำว่าเพิ่มทุนเนี่ยเพราะว่าจริงๆทุนมันเท่าเดิมเพิ่มอำนาจในการลงทุนเพิ่มแล้วกันเพราะว่าสมมุติเรามีเงินอยู่1,000 เนี่ยแล้วเราใช้ leverage เนี่ยคือคูณ2เนี่ยกันว่าเราสามารถลงทุนเพิ่มขึ้นได้แต่ทุนจริงๆเรามีอยู่จำกัดเนาะนี่จริงๆคำว่า leverage เนี่ยมันเหมือนกับเป็นคานแล้วกันเวลาที่เรางัดอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะทำให้เรามีแรงงัดมากขึ้นเขาก็เลยใช้คำว่า leverage ในการที่จะบอกถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนถึงแม้เราจะมีน้อยแต่ถ้าเราใช้หลักการของคานดีดคานงัดเราก็สามารถทำให้มันเกิด impact ได้ทีนี้ impact ต้องเตือนเพื่อนนะ impact มันมี2ด้านเนาะ ถ้ามันไปในทิศทางที่ดีเนี่ยมันก็จะสร้างกำไรให้เราได้มากแต่ถ้ามันไปทิศตรงกันข้ามเราก็จุกเหมือนกันมันจะมีช่วงที่แบบว่าเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะมันจะมีI'm not sure Temple in case of there are some case that I'm not sure about the technical term is called a margin call when the situation that we should act when it has a margin call the margin call is it's more for margin checking so it's not I mean like it's so margin checking is that so you are trading with so you borrow tokens from exchange or from other yeah and then you trade and then margin calls means that the collateral is not enough and then you got I mean actually I would say you got liquidate I mean like always liquidation more liquidation more I think that's kind of like the same concept but for here I mean like because you trade like 10x so you have leverage so you put in like 1 ETH but you actually want to trade it like 10 ETH right so once the market go against you and then we will say that once it is below a certain threshold we will liquidate your asset which means we will sell your position so I think that's what margin call is so you have to be aware that the market because the market change a lot and then you have to be aware that you have enough collateral in the system otherwise you lost everything ที่เตือนเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่า leverage เวลาที่เราใช้แรงงัดมากๆเนี่ยมันก็ส่งผลเหมือนกันอย่างเช่นสมมุติเรามีมูลค่าเงินในพอร์ตเนี่ย1 Ethereum ใช่ไหมแต่เราเนี่ยคูณ10ไปเนี่ยแปลว่าอัตราของตัวmarket ถ้าเกิดราคามันลดลงแล้วทำให้ไอ้ต้นทุนเนี่ยมันต่ำลงมามากกว่า1 Ethereum เนี่ยเพราะว่าเงินเรามีแค่1 Ethereum ไงแต่ถ้ามูลค่ามันลงมาต่ำกว่า1 Ethereum เมื่อไหร่นี่คือที่เขาบอกว่าโดน liquidate ก็คือโดนบังคับขายไปเลยประมาณนี้แหละที่จะเตือนเพื่อนๆเนาะตัวที่เป็นleverage นะครับโอเค got it VAMM stand for the leverage V is mean the leverage function right yeah leverage okay another slide no I think that's it that's all okay thank you so much another term that I heard about this term a lot when I use the DeFi function it's called slippage what is a slippage and I saw in your manual you say the Perpetual Protocol make the slippage is lower than each other how can you do that okay sure yeah that's a good question that's a very technical question okay, so let's define slippage first so slippage traditionally on a centralized exchange if you want to like buy ETH
So we have a pair ETH DAI. You want to buy ETH. You look at the exchange. It tell you the market price. So market price is probably like 400. But so 400. If you want to buy like one ETH, the price might be 400. But if you want to buy like 10,000 ETH, actually the price goes up. Why? Because there are not lots of people selling 10,000. So you have to collect. You have to collect like trader A want to sell 100, trader B want to sell 1,000. So and then they sell at different price. So it actually goes up. I mean, like you have to kind of like collect all the positions, all the orders until it reach 10,000, right? Mm-hmm. So after that, the price you get probably will be like 420. So that's difference from 420 to 400. We call it slippage. So if the exchange is very liquid, like Binance actually have less slippage because lots of people are trading there. So if the exchange is very liquid, then the slippage is very small. Otherwise, if that's a small exchange, then you probably will get a very large slippage. Okay, got it. อธิบาย slippage เพื่อนๆนิดนึงแล้วกันเนาะว่ามันคืออะไรเนาะคือในเวลาที่ให้เรานึกถึงเวลาที่เราไปใช้ centralized exchange เนี่ยมันจะมีออเดอร์ที่มันมาตั้งใช่ไหมบุกกันไปมาเนี่ยสมมุติว่าเราอยากได้เหรียญหรือโทเค็นในปริมาณมากๆเนี่ยแต่มันการที่คนมาขายเนี่ยมันไม่ได้มีเท่ากับจำนวนสมมุติพี่ต้องการ100โทเค็นใช่ไหมแต่มีคนมาตั้งขายประมาณ10โทเค็น10โทเค็น10โทเค็นเนี่ยการที่พี่จะได้100โทเค็นเนี่ยต้องซื้อสมมุติมีคนมาขายออเดอร์ละ10เนี่ยต้องมัดรวมประมาณสัก10ออเดอร์นะครับมันถึงจะได้ปริมาณตามที่ต้องการนะครับทีนี้ไอ้ราคาที่มันไล่ไปจนถึงตั้งแต่ออเดอร์แรกจนถึงออเดอร์สุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่า slippage นะครับซึ่งมันจะไม่ได้ราคาที่เราตั้งใจหรอกเพราะว่ามันจะต้องมัดรวมออเดอร์ใช่ไหมความต่างของตรงนี้ที่เขาเรียกว่าslippage นะครับทีนี้การที่เขาได้ที่เท่าที่ฟังเขาเมื่อกี้นี้เหมือนกับว่าการที่เขามี exchange เนี่ยไม่ได้เยอะนะครับมันทำให้ตัวไอ้ slippage เนี่ยมันไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะแต่จริงๆไม่แน่ใจไอ้ตัวหลักการของไอ้ตัว automate market maker เหมือนกันนะว่าด้วยความที่มันเป็น automate market maker เนี่ยมันก็ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่ว่าทำไมมันถึงใครฟังแล้วเคลียร์อธิบายให้พี่ฟังนิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวขอไปดูแชทเพื่อนๆหน่อยละกันพี่จะตอบคำถามlet me check with the audience chat do they have any question for you คุณปาวริศ ask us about would you list the I think I can ask this question is quite sensitive for about regulation คุณภาวริศอันนี้เดี๋ยวตามแล้วกันนะว่าเขาจะไปลิสต์อยู่ที่ไหนหรือเปล่าเดี๋ยวจะลำบากพี่นะโอเคคุณเทเรซ่าบอกว่า where is your team located in which country and what is your weak point or your strength point of your team? Oh, that's a good question. So I'm from Taiwan. I'm in Taiwan now, and most of the team members are from Taiwan, but we do have other team members around the world. So yeah, so we have several outside of Taiwan, but the main team is in Taiwan. What is your weak point and your strength point of your team? The team is mostly engineers, but they're really good at building products. I think that's our strength. I think the disadvantage is that actually I think it's fine, right? It's actually much better right now, but there are not lots of Asian DeFi projects. So most of the time, there are some in Europe, some in US, some in Australia.
but there are not lots of projects. I mean, DeFi projects. So I think that we need to work harder to get like exposure. So that's probably not really a disadvantage, but I think that's something we are actually working hard to try to do that. Yeah. โอเคก็เมื่อกี้มีคนถามว่าทีมอยู่ที่ไหนแล้วก็จุดแข็งของทีมคืออะไรเนาะเขาก็บอกว่าทีมเขาอยู่ไต้หวันนะแต่ว่าทีมเมมเบอร์เนี่ยเขาก็มีทั่วโลกเลยเขาก็ทำงานกันแบบมันรีโมทเวิร์กิ่งเนี่ยมีอยู่ทั่วโลกเลยทีมเขาส่วนใหญ่ก็เป็นเอนจิเนียร์นี่แหละแล้วก็แต่ละคนเนี่ยเขาก็เคยร่วมทำใน DeFi โปรเจกต์นี่แหละหลายโปรเจกต์เนาะแล้วเขาคิดว่าเขาเป็นทีมที่ทำงานหนักเลยนะเพื่อที่ให้ผลงานเนี่ยออกมานะครับโมคันเทพคำถามนี้ก็จะลำบากนะที่ถามว่าจะออกเหรียญตัวเองหรือเปล่าจะแจกแบบไหนอันนี้ต้องตามนะไปตามในตัวเว็บเพจเขาเนาะI would like to share your web page which if someone interested in your project I would like them to see in your FAQ page what is your page could you spell your URL, your page URL? Sure. You mean so perp.fi, perp.fi. So that's our site. Yeah. Okay. I link to the FAQ for them too. I will put in the chat. ส่งไปแล้วนะส่งไปให้ทางแชทแล้วนะครับจริงๆเมื่อกี้มันมีคำถามที่สามารถที่จะไอ้นี่ได้นะเดี๋ยวใครถามขึ้นมาเดี๋ยวจะลิสต์ขึ้นมาอย่างนี้นี่โชว์มัวคันเทพมันทำได้เพิ่งเห็นขออภัยคุณจักรพันธ์บอกรอสอยโอ้โหคุณจักรพันธ์บอกรอสอยเลยนะโอเคแล้วก็คุณธนวัฒน์บอกสวัสดีครับคุณธนวัฒน์สวัสดีครับเจเรซ่าถามว่าDo you want to introduce more about your backed investor? Oh, okay. Yeah, sure. So the project. So we actually the project is so we start like I said we start from Binance Lab. So Binance Lab is our investor, like long-time supporter. We also got investment from MarketCoin, which is a U.S. investor. I think they are doing pretty well from 2017 until now. And we also have Amida Research, which is actually FTX, so a parent company of FTX. FTX? FTX, yeah, it's a centralized exchange. Yeah. And we have Three Arrows. Three Arrows is a trading firm in Singapore. Yeah, and also CMS Holding is a trading firm in US and Z-Prime in Europe. So I think our investor is more like traders. So they trade a lot of perpetuals, trade lots of different financial instruments. So they actually help a lot to us. So help us design the project, design the product. And then lots of like UI, UX stuff. Yeah. ก็มีคนที่ซัพพอร์ตโปรเจกต์เขาเยอะนะอย่างน้อยก็คือ Binance แหละเขาเคยอยู่ Binance Lab ใช่ไหม Binance ก็เป็น long term support เขาเลยคือให้เหมือนกับ funding ในระยะยาวแล้วก็จะมี FTX เมื่อกี้มี financial มันสถาบันทางการเงินมา support เขาเยอะอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้จดไม่ทันก็เป็นว่ามีหลายตั้งแต่สิงคโปร์อเมริกาอะไรก็มีนะI think the last one that I would like to ask you, the time is 1 hour already. Yeah. I would like to know how to use the Perpetual Protocol platform. Oh, sure. Can I share a screen? So actually I have like... Yeah, so we have testnet right now. So if you go to... I will send the link after, or you can actually go to our website perp.fi. You can actually try out the testnet. So this is our testnet. If you
I think it's more technical. It's more like for the traders, but I think that's the information you need. So we have the charts, so like recent orders, and then if you want to buy, so this is an ETH USDC perpetual, so which means that if you want to get exposure to ETH, I want to like have 10 exposure to ETH, which means like I can like buy and sell. If I want to loan, I just get 10. So which means that it works like I have 10 ETH in the system, but actually I don't. I just put in like 4,000 USDC as collateral. Oh no, actually no. It's like 1 ETH and 10x. Sorry, it's something like this. So I can put it on 1 ETH, and then it's actually it's 10 ETH and then 10x. So I can put in like 400 USDT, and then I can get 10 ETH exposure, which means that it kind of like you have 10 ETH on the market, and then if it goes up, like if it goes up from like right now it's at 404. If it goes down from 404 to 4010, 410, then you earn $6 per ETH, which means you earn $60 for the whole position. So it's actually like this. So you can have average 10x average most. Yeah. Does it make sense? Yeah, but the font is too small. I try to look at the detail of the leverage. Oh, I saw it. The leverage up to 10x, right? It's actually up to 20. You can actually, I mean, here you can actually manage that to have more leverage. But we don't want people to trade. I mean, the more leverage, the easy you got liquidate. So yeah. I mean, you have to think twice if you want to go to like 20x. I mean, 10x is actually very large leverage for lots of traders. Mm-hmm. Okay. But anyway, yeah, that's how it works. Okay. Mr. John asked, any venture capital join the fund? Oh, yeah. So that's actually what I said. So I think the Binance Lab, MarketCoin, 3 Arrows, CMS Holding, and Zplan are the VCs. I think nowadays venture capital is not really. I mean, maybe like 20 years ago they only do like startup investment, but nowadays like MarketCoin they actually do lots of different things. So or like 3 Arrows, they invest in a lot of different projects and they are doing different things. So I think that it's not very clear which one is venture capitalist, but I think that these are the firms that invest in us. Okay. I think is for me, no more question and no more question for the audience too. มัวคันเทพบอกว่าผมไปสิงใน Telegram แล้วครับ Some audience already joined in your Telegram group. Oh, cool. Yeah. Okay. Yeah, they can ask question anytime if they want. Yeah. ใครจะถามอะไรก็ไปถามใน Telegram ได้นะครับ วันนี้ก็พี่คิดว่าน่าจะได้เวลาแล้วล่ะถึงเวลาคุยกันมาชั่วโมงกว่าๆแล้วนะไปเร็วมากเลยไม่นึกว่าจะคุยกันได้ยาวขนาดนี้ Okay, before we finish the live, I would like you to give some statement for the audience or what you would like to leave some opinion or comment about the DeFi or your project, whatever. Please give them some statement. Okay, yeah, definitely. So I think that I think DeFi is growing very fast right now. I know maybe some of you are not very convinced that DeFi is not really. It's probably a bubble or something.
But personally, I think it's definitely a bubble. But we are seeing a lot of progress along these 3 years. So I think they are definitely, like I said, they are scammy projects. They are like fake projects. But at the same time, I think they are like Compound, they are Uniswap, they are doing pretty well. They have their, unique proposition. I think they will be doing well in the future. So for us, the same. I think we are unique in the design. So I think for this market, actually, people need this kind of financial instrument. Financial market is just like, it actually grows. It grows like by steps, step by step. So I think now Perpetual should be the next like financial instrument that people want to use. So so I think we actually joined the DeFi. We launched it at the right time. The last question, Teresa want to know, do you have anything want to share with Thai DeFi community? Oh, I think that we should support more like Asian projects. I think, and I think DeFi is really cool. We've been working on this for several years. I think that it's finally come to a stage that people acknowledge the potential of decentralized finance. So I think actually, if anyone wants to do some DeFi project, I think this is the right time to do this. It's never too late. ก็สรุปแบบนี้แล้วกันคือเขาก็พูดตรงไปตรงมาดีนะว่าถามว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกับฟองสบู่ไหมมันเหมือนบับเบิ้ลไหมซึ่งมันก็ดูเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็มันก็มีโปรเจกต์ที่ทั้งออกมาหลอกลวงบ้างโปรเจกต์ไม่จริงบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็เขาก็อยากให้เราเห็นหลายๆโปรเจกต์ที่เขาตั้งใจทำไม่ว่าจะเป็น Uniswap Maker อะไรที่ผ่านมานะแล้วก็เนี่ยก็มันก็มีพาร์ทที่เขาตั้งใจทำให้ตัวnew infrastructure ของ blockchain หรือ DeFi เนี่ยมันเกิดนะก็เป็นกำลังใจให้กับทีมที่เขาตั้งใจทำก็แล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ and thank you so much Tempo to being here and this session is very fun and fantastic technical and I never known it before and understand a lot about the investment tools that I never touched about the perpetual swap. I think it's quite risk for me and I never do it, never touch it in BitMEX, but I understand if you have like a strategy to balance the investment tools, you can take the benefit or take a gain from your strategy. And thank you so much for being here. Next time, if you have an opportunity, I will invite you to update your progress and your project. Thank you so much for today. Bye. Yeah, thank you. Yeah, thanks for having me. Bye.